Ven pendejos, yo siempre tuve razón. ¿Qué mierda? ¿Qué mierda? Así es. ¿Y tú quién carajos eres? Alfa, encárgate de Lumpy y a su pendeja XD. Así es. Tú no asesinarás a nadie. Tú no asesinarás a nadie. Yo tampoco dejaré que mates a mi amigo. ¿Qué mierda? Bueno, tendré que proceder a mi último plan, largarme.